Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan nanga Sneeskondre poti anu skrifi ondro wan dokumenti pe den teki na bosroiti fu wroko nanga makandra te wi e taki abra prangrontori. A bigi proyekti disi sa bigin na ini a distrikti Saramacca, pe a gron switi tumsi fu prani soya nanga mais, san un sabi moro bun leki karu. A tori disi psa munde di psa de. Den Sneisi brada fu wi seni 10 sabiman kon di sa kraka a wroko disi nanga leri trawan fa den mu prani a sani disi bun bigi. Bun furu sma den e go na Wageningen taki noti no de drape. A no tru. Nownow de wan wroko grupa de e seti Wageningen kon gi toerisme, sobun sma di wani fisiti a presi disi. Bun furu sani de fu si na ini Wageningen te wi e taki abra historia di un abi nanga tata kondre di un ben de wan koloni ete. A wroko grupa disi teki a bosroiti fu du wan lo sani, èn den fosi sani san den o bigin e du abi ala fu du nanga srefidensi, èn sa bigin a tapu 24 fu november di e kon de, te go miti 27 fu november. Nanga disi den howpu taki sma kon fisiti Wageningen hipi hipi, èn moro fara den sa abi tra sani ete ini a konten. Bun furu fu den wet fu wi kon owru kba, so a de fanowdu fu meki nyun wan noso kraka den trawan baka fu den kon moro steifi. Disi psa owktu nanga a wet di den e kari money laundering en terrorismebestrijding, dati wani taki wasi moni weti nanga kraka man san e du ogri nanga den moni disi. Fu den wroko di psa, dan nanga ala sten di ben de na ini bigi oso fu kondre, a wet disi teki, èn so un abi now a wet money laundering en terrorismefinanciering di mu meki sma man koti strafu di e du den ograti du disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.